Þetta er samt bara næst besta málingatingulið, en hitt lifið ekki. Dumbata, dumbata, dumbatum. Að innan ég príði með pólitex, texið er efni sem aldrei bregst, að utan ég mála með útitex. Pólitex innan á, útitex utan á, texið er efni sem segir sögs, sem segir sögs. Já, akkur lifið þetta ekki meir? Þetta ekki. Kannski því að pólitex er hörmuleg máling. Ég keti pólitex á alla fyrstu íbúðun okkar, bara út af þessu lagi, bara pólitex, já, það classic, versta máling í heiminum. Versta máling í heiminum. Þurfti að fara svona nýju umherri. Þannig að það er ekki satt sem sagt er að texið sé efni sem aldrei bregðist. Besta lagi, var, ég veit ykkur, þú manst, jú, hlýtur að mun eftir, jafnvel þið báðir. Bröður? Nei, Millan. Býður mig. Allir sem nærast á millu brauði nafna og eiga framtíð bjarta millu, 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 millu millu, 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 millu millu, millu, millu millu kökur, millu brauð millu kökur, millu brauð Þetta var sem við geggja lag. Ég man eftir þessu. En ég sko, mitt lag er alltaf bröður. Hvað var ég man Þessar grófu og fínu Bröður, skaltu fá þér Hýta einingarnar ekki munu há þér Þær bráðn í munn og maga Þær geymast marga daga Mundu bara að hafa pókan hjá þér Já. Ég samt svona rétt rámar í þetta Helga Möller Ef ég maður rétt Já Já, byrja það Eru byrjaðir? Löngu byrjaðir Já, bara byrja við Komiði sælir Hlustendu góður og velkomnir í þetta hlaðvarp í fréttum er þetta elst með mér, Kjartani Guðmundssyni og Hauki Viðari Alfreðssyni. Komdu sæll og blessaður, Haukur. Komdu sæll. Hvernig hefur það í dag? Ég hef það bara ljómandi fínt. Gott að heyra. Hefur maður það ekki yfirleitt? Ná, yfirleitt, jú. Jú. Gott að hafa það fínt allavegna á þessum dögum sem við erum að taka upp þetta nýja hlaðvarp, sem maður hefur sko hlotið því líka athygli að ég hef bara aldrei vitað annað eins. Einróma lof gagnrýnenda og bara í rauninni að má líka þessu við hálfgist svona bítlaæði. Já. Sem hefur gripið sig. Sem hefur gripið samfélagið. Já. Já. Í þessum hlaðvarpsþáttum okkar eru við rauninna hnýsast í gömul blöð. Já. Svona skoða fréttir gærdagsins og líta þær augum dagsins í dag Já. Sem að segja okkur ýmislegt bæði gerðdaginn og daginn í dag algjörlega og svona rokkum fram og aftur í tíma svolítið Já. Svona misjæmt hvað við förum langt aftur á bak en við búum svo vel að því að eiga náttúrulega mest mikilvægt alltaf að neymdropa tímarit.is þannig að ég er bara svo þakkláttur fyrir tímarit.is Já, það erum við báðir Og þú veist, ef við fáum einhvern tímann kostunar aðila á þetta hlaðvarp, þá mun ég alveg hérna, hæla því jafn mikið og tímarit.is. Já. En ég mun aldrei taka við krónu frá tímarit.is. Nei. En það hugsa ég að tímarit.is eigi ekki krónu. Ég veit það ekki. Nei, ég vant alveg ekki. Það er náttúrulega bara mjög óeigingjarnt starf í þá þjóðar og menningar í landinu. Halda utan þetta og skanna inn allar þessar blaðsýður. Þetta er framtak á við Marshall aðstofuna í rauninni. Ég myndi segja það. Gefur okkur hleyft að skoða þessar gömlu fréttir. Við viljum sjá meira glanstímaritun. Við komum inn á þetta í fyrsta hættur. Já. Það væri rosa fínt, nýtt líf, mannlíf, það er geggjað svo. Já, og líka ABC og æskuna og... Já, það væri yndislegt. Og svo er náttúrulega þessi tímarit sem komu kannski bara út 1-2, það er kannski helst það sem ég langar að sjá, því að það er kannski mesta líkur á það að það farið framjáman á sínum tíma, til að minn sem var eitthvað pop-tímarit sem hétt Smellur, með Herberti Guðmunds framan á. Já, við náttúrulega getum náttúrulega, sko, við erum náttúrulega ekki með netfang, við ættum nú kannski að koma okkur upp netfangið, þannig að fólk getur bara hennilega sett sig í sambandi við okkur og bara sent. Okkur gömul reikfallin blöð ef að vill styðja þetta ágæta framtak ekki spurning ég var alveg til að fletta bara fysiskum reikfallinum
blöðum hérna. Það náttúrulega eins unnaðslegt og er að skoða tímarit.is og náttúrulega ekki til jafnast á við að handfjalla sittið sko. Nákvæmlega, fá hérna gömul klístruð bósa og bánsablöð Yndislegt Himnaríki á jörð En við ætlum svo sem ekki að fara nýtt sérstaklega langt aftur í tíman í dag, eða svona 30 ár cirka Já. Hugsaði samt, 30 ár Já er það ekki hérna Mér finnst þess að þessi stýttra svo. Man finnst nefnilega eins og síðast stýttra. Við ætlum að tala karókí. Já. Þetta stórmerkilega fyrirbæri, karókí. Karókí, karaóke. Já. Það eru alls konar. Karaóke. Já. Er ekki skrifað þannig? Það skrifa karaóke. Karaóke. En hefur náttúrulega verið skrifað svo sem í blöð á allan mögulegan hátt. Já. Karóki og með O og I og karóki með tveimur eðum í lokin og svona sko. Já. En rétt er karaoke. Hvað þýðir karaoke, veistu það? Já, ég veit það. Vegna þess að ég klikka einu svona á þessari spurningu í svona pubquizi. Nei. Þar var einmitt spurt, hvað þýðir karaoke, eða hvað þýðir það á japansku, þannig að upprunni í Japan. Við förum yfir allt á eftir svo sem. Já. Og ég svaraði að því að ég hefði lesið það eða heyrt eitthvað staðar. Og skrifaði eins og fíbl tóm hönd Já. Og svo fattaði ég þetta eftir á tóm hönd því því karate og þetta lærði ég í karate kit Já. Frá 1984 Því karate, tóm hönd Karate því tóm hönd okay. En karaoke því því sem sagt tóm hljómsveit Hljómsveit með engum söng sem er sæmilega lýsandi Emma skilur japönsku en maður skilur japansku sem gríðalega margir gera en ekki við nei, eigum að slá því föstu að kannski svona meiri hluti þeirra sem er að hlusta hafi eitthvað tíma að sungi í karaoke heldur við að það geti ég held það, já ekki allir að minnstakosti eitt eitthvað fyllir í sem endaði inn á hérna pöpnum hérna Ullin Óblatí já, live pöp já, er ekki og er að nú verið fleiri Þú erum nú mættalega með alls konar. Jú, við erum með alls konar efni um þetta hérna á tímarit.is, sko. Jú, að líka þetta er svo langt síðan, sko, eins og þú segir, þetta eru heil 30 ára, þannig að þeir sem voru á okkar aldrei þá eru orðin 70 í dag, sko. Æ, ekki segja þetta. Nei. Ef að byrja þessa upprýfin, sko, mann fer auðvitað inn á tímarit.is og það getur maður leitað bara eftir aldri. Já, kannski áður en að við byrjum, hérna, veistu hvað þetta er gamalt fyrirbæri í Japan? Ég nú ekki með það alveg á hreinu, sko. Nei, en þetta getur nú ekki verið eitthvað 1000 ára, það sem að það bara meikar ekki tæknilegt sens. Nei, ekki þetta, þessi elektrónik á bakvið þetta. Kannski er þetta 1000 ára gamalt fyrirbæri að einhverja hljómsveitir hafi tróðið upp og hérna tekið óskalug og Já. Gestur og gangandi fengið að syngja með. Já. Það getur vel verið. Hverju menn með hérna, einhverja skinnpjöllur á einhverjum hólkum að, hérna, Já. Með textan. Það er ekki ólíklegt. En svona með hvaða Japanir eru framalega á meirinn í öllum sem tæknimálum geti ég alveg ímynda meira þetta sé, þess vegna frá 1930. Eitthvað. Já. Mm. Veistu hvernig Nintendo var að stopna? Nei. Svona algjör út úr, bara Nei. Japan og tækni. Já. Það var stopna 1800 og eitthvað. Nintendo? Já. Já. Ég bara, ég man ekki hvernig, 1800 og eitthvað, bara djúlust. Byrjuðu, þú veist, Bara framlega eitthvað spil, bara spila stokka spil eða eitthvað. Og Mikado og eitthvað svona. Já, það er bara Nintendo. Já, þeir eru... Eða Nintendo, eins og sem ég segja. Já, þeir við getum þakkað Japanu fyrir ýmislegt. Já. Meðal annars karaoke. Og í fyrsta sinn sem er minnst á karaoke við erum ekkert að eitthvað svona leggja okkur fram með að byrja þetta rétt fram með einhver segir bara karaoke að segja það allir hér. Karaoke, það er bara official hérna, framburður þessa hlaðarps. Fyrsta sinn sem er skrifað um karaoke í íslenskum blöðum er í morgunblaðinu 23. ágúst 1984 í grein um Japansferð Hamralíðakórsins. Já. Benedikt Stefánsson sem er var félagi þarna í Hamralíðakórnum sem að skrifa þarna heillanga grein um þess að ævintir að fer kursins til Japan, greinin heitir Hvenar förum við næst til Japans og hann greinilega mikið niðri fyrir varðandi, hann er vantarlega að sjá karaoke í fyrsta sinn sko.
Já. Greinin byrja bara hreinlega svona. Á litlum veitingastað í Tokyo, Kaffi Figaro, kynntist hópur söngfólks úr hannvarlíðakornum fyrirbæri sem kom honum nokkuð í opna skjöldu. Gestir staðarins, sem voru fáir og augsýnilega fastagestir, risu af og til á fætur frá borðum sínum, einn og einn, gengu að hljóðnema á sviði staðarins og súku eins og eitt lag af mikill innlifun. Undirleik annaðist þar til gert segurbandstæki sem jafnframt sáum að hljóðblanda söngin og undirspilið. Já, þetta svona, þetta vekur athygli og hann heldur áfram. Nú skal haft í huga að Japanir eru þjóða óframsæknastir og hver sú framhleipni sem kynni að valda því að viðkomandi skæri sig úr hópnum þeim þvert um geð. Andstætt ykkur vesturlandabúum, mælti japanskur viðmælandi greinarhöfundar. Leggjum við okkur fram að harmonísera við samfélagið. Ykkur hins vegar eðlilegra að skýra ykkur úr. Sá boðskapur sem fólst í þessum orðum var skýr. Uppbeldi Japana felst í því að kenna þá samskiptahætti sem allir verða að sætta sig við. Samfélagið sett á undan einstaklingnum, starfið á undan einkalífinu og fyrirtækið á undan fjölskyldunni. Þessi atriði raunar að mörgum talin líkillinn að þeirri gífurlegu velgengni sem japanskt efnahagslíf hefur átt að fagna. En streita og spenna eru óhjákvæmilegir fylgifiskar þessa mikla aga sem japanski meðaljónin þarf að búa við. Og hvar fær þessi spenna útrás? Hluta svarsins var að finna á Kaffi Figaro, einum 2000 slíkra staða í Japan. Karaoke nefnist einsöngurinn áðurnefndi og slíkir karaoke barir eru öryggisventlar þar sem uppsöfnuð streyta þreyttra hvítflippa fær útrás í söng og árangurinn að sögn kunnugra bætt líðan. Já, þannig að þetta ekki þetta sem sagt ekki bara svona eins og við hérna hér á til dæmis Íslandi sem förum bara í einhverju flippi þegar við erum full að jarm eitthvað yfir eitthvað undirspil. Nei. Þetta á sig greinlega munur svona dýpri hérna, það dýpri pælingar á baku þetta. Það virðist vera, það var minnstu kosti vill þessi ágæti kórdrengur þannig að meina það að þetta eigi sér svona félagsfræðilegar sálfræðilegar skýringar allt saman. Karokíð. Já, það náttúrulega fylgir því ákveðin svona það eitthvað kikk sem maður fær út úr því eða flestir fá út úr því að standa fyrir framan fólk og einhvern veginn það allir að horfa á þig sumir hræðast það og sumir finnst það frábært og sumir upplifa bæði Já. Ég hef verið látin þú veist veistlu stýra einhverju eða spilaðu einhverjum tónlingum og eitthvað og þetta einmitt svona aðdragandinn, maður óttast legin en svo einhvern veginn stendur á sviðinu og svo þegar þetta búið þá einhvern veginn líður rosa vel Já. Og þá eins og losnu einhverja spennu. Þú stóðst prófið í rauninni. Já, en það er kannski ekkit það er kannski ekkit það sem var lagt upp með Nei. En það er allavega áhrifin sem að fólk finnur og En í Japanir virðast hafa fatta þetta bara já. Á sér stað ykkur svona, ykkur heilun. Já, já, það eru ekki tilviljun að minnsta kosti að karaoke eru upprunu í Japan. Nei. Hérna, svo ekkit minnsta karaoke aftur í íslenskum blöðum fyrir en 5 árum síðar, 12. ágúst 89, þá byrtist ég grein í lesbók Morgunblaðsins. Þetta er grein lifnaðarhætti í Japan. Já. Eftir Tiziano Terzini. Við nú ekkert hver það það hljómar hún svona eins og ítalsnafn. Tiziano Terzini. Já, breytir ekki öllu. Þessi grein, munúar fullir draumar til sölu, heitir hún. Hún fjallar svona í rauninni hinn dæmigera japanska pöpul, vinnumanninn sem að, og hvað hann þarf að díla við í sínu daglega lífi. Já. Það er merkileg grein, sko. Og ég vitna í þessa grein eftir hann Tiziano. Í Tokyo einni eru 2690 barir í Ginza-hverfinu. Í öllu landinu eru þeir 100,000 talsins. Að minnsta kosti 1,000,000 barstúlkna sér vellíðan gestana. Meinlausasta útgáfan af bar eru svo kallaðir karaoke barir. Þar sem 3 til 4 háir kollar standa framan við veitingaborðið, dauf birta
og raðir af vínflöskum með nöfnum fastra viðskiptavina á hillum á langveggnum. Karaoke táknar orðrétt tóm hljómsveit. Á sjónvarskjánum birtast stuttir myndbandstættir og úr hátölurum glymur undirleikur við vinsæla sönglega texta. En það gesturinn á karaoke barnum sem sjálfur fær að syngja með hljómsveitinni. Honum réttur hljónumi og lágt setti starfsmaður einhvers fyrirtækis ný ráðni tryggingasalinn í ódýru jakkafötunum sínum fer að syngja. Til þess að hann fipist ekki birtist söngtextin á skjánum og breytur lit í takt við undirleikinn. Því næst stekkur tómstundasöngvarinn upp á leiksviðið og athygli allra viðstaddar beinist að honum. Í nokkra mínútur líður honum eins og hann sé í aðalhlutverki í sjónvarpsþætti. Áheyrendur klappa honum lof í lófa, starfsfélagarnir óskar honum til hamingju með frammistöðuna, karaoke uppfyllir á augabragði, drauma manna. Og svo fer hann að lýsa hérna þegar komið inn fyrir dyrnar á japönskum bar, tekur forstöðu kona svo kölluð. Mama san, ástúlega móti þreyttum og slæftum gestunum og í fylgd með henni eru oft yngri og fríðari þernum þetta fer út í eitthvað svona eitthvað viðbjóð sko. Já. En þetta sem sagt svona það sem að Íslendingar, íslenskir fréttalesendur fengu að vita einna fyrstum karaoke. 89 birtist þessi grein og þarna hafa einhverjir athafna menn hér á landi farið að hugsa sér elvis til hreyfings þegar ég lásum þetta merkilega fyrirbæri það líklegt, eða hérna ári síðar, fyrsta seft 1990 í tímaritinu Þjóðlíf ég veit nú ekkert hvað það er kannastu við það? Tímarit? Þjóðlíf? Já, segðu mér aðeins frá því Þjóðlíf, ég veit nú lítið að það var svona, ég veit ekki hvort það mætti kallað glans tímarit, en það var tímarit allavega svona ég veit nú lítið það nefnum bara hvernig það leit út svona rauður, hérna þetta var svona eitthvað Time Magazine já. Hérna, feelingur Current Events, svolítið já, ég man nú ekki hversu langlíft það var nei þeir er allavega kveikt á karaokeinu ný bylgja á diskotekum í Bandaríkjunum og í Evrópu er svo kölluð Mid-Sing Party eða Sing-Along kvöld upprunalega karaoke kvöld sem vísar til japansks uppruna Þetta fyrirbæri er afskaplega einfalt og árangursríkt eftir því og gengur út á að gestir á diskotekinu velja eitthvert vinsalt lag og texta og síðan eitthvað þeirra afhendur textin og hljóðnemi og svo frammeis. Þessi fréttaflutningur gengur hvað mikið út á þarna í byrjun að bara lýsa því hvernig karaoke virkar sko. Já. Þetta bara eitthvað glænýtt. Skemmtikraftar leiða gjarnan þessar uppákomur og halda til að byrja með í höndin á þeim sem er að reyna fyrir sér. Það er enginn sem ekki vill reyna að fá 1000 manns til að fagna sér, segir höfupör þessara nýju tísku í Þýskalandi, Hermanns að nafni. Þessu kvöld eru sög þjóna sjálfstýrkuna þörf margs ungs fólks sem og stjörnu draumur þeirra. Það er sagt að svona skemmtun eigi við auglýsingafrík með rauða glerugna umgjörð sem og umhverfis jippa. Já. Veit ekki alveg hvað umhverfis jippi er. Kannski er þetta villa bara, umhverfis hippi. Já. Að, hver veit. Svo fylgir hérna með mynd frá karaoke kvöldi í Hamburg að þessum téða Hermanns ásamt fylgi með í rosastuð. Þannig að þetta er orðið greinlega hann að 90 er þetta orðið að ykkur skonar æði í samkvæmt þessu í Evrópu og Bandaríkjunum. Já. Og þá eru þetta ekki þess ekki langt að býða þetta Berist hingað til land, sko. Það gerist nú bara hérna strax ári síðar. Það gerist rætt á þessum árum. Býttu, hvað ár er það? 91? 90? Nei, hér fyrir ekki, það sama ár. 25. oktober 1990 í pressunni því ágæta blaði. Ég sakna pressunni. Já, það var svolítið sérsta tímarit. Já, svolítið svona, svolítið götu stráka blað. Já, skemmtilegt. Og svona að hafa meira að hafa fleira látið flakka en þangað til allavega. Já, og manni fannst pínu eins og maður var að gera eitthvað sem maður mátt ekki sem maður las pressuna. Já. Það voru oft eitthvað júllur. Júllur? Já, alltaf eitthvað júllur og eitthvað svona eitthvað á gráu svæði svona hvað var þar? Tvífara vikunar eitthvað svona maður að geta séð þetta áður sko. Nei.
kannski séða reglur blamanafélagsins kannski ekkert alveg hangandi upp á vekk alltaf, ég veit ekki. En það er ekki tilfyrir en síðar held ég. Já, ok. En hérna í pressunni 2005-1990 þar er bara stórfréttin. Karaoke, nýtt á Íslandi. Og það er frétt? Það er stórfrétt. Ekki auðlýsing? Nei, þetta er bara stórfrétt. Ok. Tækni til að framleiða stórsöngvara. Hvert langar ekki til að syngja eins og Pavarotti? Nýjasta töfratækið á tómstundamarkanum heitir Karaoke og á að gera hverjum sem kleift að láta rödd sína hljóma, engu miður en rödd hvaða stórsöngvara sem vera skal. Það fullir að minnstakosti farra á menn Ölvers sem nú bjóða gestum sínum upp á að þenja raddböndin á sviðinu við undirleik stór hljómsveitar á geisladiski. Já, Ölver. Fyr, ha, fyrir ekki þau. Var Ölver fyrst? Það eru greinilega sko... Já, þetta er, mér sýnst að vera alveg klart að þetta er bara fyrsta kargi sem búður upp á. Já. Og Íslandi, það er á Ölveri. En já, ég ætla ekki að grípa fram yfir þeir, þú tegni miðjum læstri. Hér áður fyrir var mönnum iðulega fleikt út á skemmtistöðum eða verð gerðust of háværir, en það sennilega liðin tíð. Þetta svona tilkynnt á eins og einhver bylting á við sneitt brauð eða eitthvað sko. Já. Eins og fleiri uppfinningar á þessu sviði er það tæki Japans að uppruna og fer þessar myndis mikla sigur för heiminn. Þetta tæki hefur fram að þessu verið tiltölulega óþekkt hér á landi, enda ekki langt síðan að koma á markað. Í Ölveri hyggjast menn bjóða gestum sínum að stíga á svið og syngja við undirleik tækisins og segja að jafnvel hinn versti söngvari muni óhjákvæmilega fá góðar undirtektir. Skil það nú ekki alveg, aðeim? Jú. Bara að sé nóg bara að láta vaða í karaoke. Já, bara hvað fábjáni sem er ef hann er, hérna, bara því verri, því finnar það svo. Já, jú, það er þetta rétt. Það fylgir sögunni að gárungar hafi þegar fundið íslenskt heiti fyrir karaoke. Meðhjálparinn. Já, það er lýlegt. Já, enda held ég held að það er ekki náð mikill líf. Nei, þarna til dæmi skapaðist fullkomið tækifæri fyrir skemmtilegt nýjiði. Já. Og ég myndi segja að það hafi bara klúðrast fullkomlega. Já. Með hjálpari. Já, ég nú hreytur að við getum gert betur. Já, þetta er eitthvað í hug. Kannski ekki þessum þetta. Nei, bendum á hérna, netfangi sem við ætlum að fara að taka í gagnið. Eitthvað tíman. Og svo er þetta myndatextin skemmtilegur. Pavarotti, ekkert mál, segja forsvarsmenn Ölvers sem hafa nú innleitt karaoke á Íslandi. Þannig er þetta að byrja. Heldur að það hafi verið hægt að syngja ekkur Pavarotti slagara í Ölveri? Ég var stumna það sko. Manstu eftir því þegar þetta gerist? Þegar þetta var að gerast? Ég man eftir í, já, svona óljóst, ég man alltaf eftir í þegar ég heyrði fyrst að þessu karaoke og hérna... En ég var ekki komin á djam aldur þegar þetta var, þannig að það var einmitt bara í blöðum. Já, þú ert svona 10 ára, síska. Já. Já, bara akkurat 10 ára. Akkurat. Ég er aðeins eldri en þú sko, ég var komin á unglingsár. Já. Ég man alveg eftir þegar ég söng fyrst í karaoke, ég man ekki hvernig ég heyrði fyrst þetta. Hvernig söngstu fyrst í karaoke? Það var 91. Ok. Og hérna, það var svona karaoke kvöld í grunnskólanum minni, ég var í 10. bekk. Hausti 91, væntanlega. Og þetta voru svona rísa stórir, mann fannst það svolítið magna, þetta voru svona stóri geisladiskar. Já. Svona geisladiskar á stærð við vínilplötu. Svona eins og laserdiskar bara. Já, sem mann fannst svolítið flott. Já. Og held að við verið svona 10 lög á hverri plötu, eitthvað svo leis og þetta var svona hver græja kannski kom með einhverjum 10 diskum eitthvað, 100 lög þótti alveg. Príði. Miklu meiri nóg, sko. Príðis úrval. Já. Og á þessu kvöldi sem ég söng fyrst á, þá var náttúrulega þetta var mjög umsetið. Hvað söngstu? Við tókum okkur 3 saman, sungum Funky Cold Medina með Tom Lók, sem að var ekkit sérstaklega góð hugmynd eftir á að við stóðum okkur mjög illa. Það er svo sem lítið af nótum til að hengja sig á í því lagi, sko. Já, það er bara held ég ekki góð hugmynd, sko, fyrir bara... Nei. Fyrir hvítt fólk að taka rapplög, sko. Ég held að það endar aldrei sérstaklega vel. Ég lendi í þessu aftur síðar, sko, þá einhvern tjón fannst mér góð hugmynd að taka Let's Talk About Sex með Salt and Pepper. Já. Það fór svona álíka illa, sko. Já. En
gera ákveðin list að velja rétta lagi. Allavega, sko, hérna, einhverju sveita ómar á Íslandi, þeir þetta ekki beint kannski í okkar erðamengi. Alls ekki. En, já, ég held að þetta hafi kannski verið svolítið algengt, þarna, í árdaga karókísins, það fólk var að syngja mikið meira kannski svona nokkri saman í hóp. Já, einmitt, bæði kannski vegt því að það þorði ekki eitt á búsviði. Já. Og svo náttúrulega bara var tæki það setið. Já. Að það bara þurfti bara að slá saman. Ég man fyrst þegar ég sá okkur syngja sko einn í karóki og það var löngu setna og ég man að ég hugsaði bara, ha, wow, balls. Já, það var töffari. Já. Að þóra þessu. En hérna, já, ég hugsa að ég hefði sungið í karóki bara svipaleiti og þú fyrst, kannski árið setna. Ég var allavega í sjöunda bekk. Já. Það 90 eitthvað? 92-3. Já, eitthvað leis. Þá hérna væri með svona karóki kvöld í grunnskóla mínum og hérna ég í sjöunda bekk á samt öðrum við hérna, það var keppni, karóki keppni. Við sungum hérna lagið It's My Party. Hérna gamla 60s slagaran. Já. Já, fyrir áhugavert val. Já. Fyrir ykkur unglingspilta. Já, já. Við vorum náttúrulega svona ég má nú ekki hvorum megin við múturnar við vorum. Nei. Ég held við hefum verið hérna innum megin. Já, það hlýtur eiginlega að vera. Já. Ég vona það. Og hérna, við tókum þessa keppni og við rúluðum henni upp, sko. Já. Ég man að þegar úrslitin voru kunngjör þá voru við bænum að taka lagið aftur. Svo fengum við sko, manni fengum blómvendi, segjótt blómvendin og segjótt konfettkassan. Og vorum allsælir með þetta og hérna. Sem er náttúrulega draumur hvers unglingspilts að fá blóm og konfett. Blóm og konfett, já, já. Og hérna, en við fórum nú ekki heim með velunin því að þá komum við okkur eldri bekkingar og tóka okkur konfettið og ég man ekki hvort þeir lönd okkur stáluður komið okkur rottar þarna og stálu konfettina okkur úðalegt er þetta já, þetta er svona garðbæsk æska hún er hérna hún er full af einhverjum hérna, einhverjum hörmungar atbyrðum þetta er ekkit ein Tómas Silfurskeiðar þarna nei já, þetta var eins og segir býstna algengt að einhverju svona framtaksamir menn ferðuðustum með karóki græju sem þeir höfðu fjárfest í mæntanlega dýrum dómum já. Og leiðu svona út til skóla og félaga samtaka ýmis konar. Þau eru svona aðeins lengra, aðeins aftur á bak hérna í blöðunum sko fréttaflutningur af karóki hérna fyrstu árin byggist að miklu leiti upp á svona alls konar keppnum. Já. Það eru hinur og þessir að keppa í karóki. Ok, á Íslandi? Á Íslandi, já. Já. Hérna til dæmis 91, 14. februar, Valentínusdaginn 91. Þar er hér flennistóra auglýsing í mokkanum. Nú byrjar ballið, er ekki komið tími til að slá í gegn. Karóki söngvarakeppin hefst í dag á útvarstöðunni FM 957 og veitingahúsinu Ölveri. Karóki söngvarakeppnin er fyrir alla sem hafa gaman að því að syngja, bæði unga sem aldna og allir finna lög við sitt hæfi. Já. Velunin í karóki söngvarakeppnin eru glæslileg. Fyrsta sæti ferð fyrir tvo til Glasgow á karóki söngvarakeppni og Pioneer samstæða. Annars sæti 21 tómu Elektratek sjónvarstæki. Þriðja sæti Elektratek videótæki, glæsilega vel og einnig verða sérstöku velun veitt fyrir sviðsframkomi á úrslita kvöldinu. Þetta er þess að komið í svona almanna vitundina. Já. Svo er hér reynda kannski óheppileg svona tímasetning og dagsetning á þessar auglýsingu verðna þess að á sömu síðu er auglýst hérna fundur hjá félagi íslenska fræða þar sem Ástís Egilstóttir flyttur erindi um biskupasögur. Já. Þetta hefur verið hörku samkeppni þarna. Þetta kvöld, sko. Já. Hérna aðeins nokkur viku síðar,
þá byrtist grein eftir Þorgeir Ástvaldsson í vikunni. Þorgeir, er það eitthvað sem að Þorgeir hefur ekki gert? Ef það er eitthvað sem hann hefur ekki gert, þá veit ég ekki að því. Nei, sko, ok. Hann náttúrulega á að baki glæstan tónlistafyril. Þú betur. Bæði með klíkunni og sóló og sumagleðinni og... Og valla á vikingunum. Já, hann var því. Úti allan nóttina. Já, alveg rétt, alveg rétt. Og svo náttúrulega er hann búinn að vera hérna, heimilisgestur bylgjuhlustenda í mörg ára eða ára tugi. Mm-hmm. Og hann var rást tvö. Hann var fyrsti dagskrástóri rást tvö, held ég. Já. Sáum Skon Rock í sjónvarpinu. Ok. Hvað hefur hann gert meira? Mér finnst, ég er eins og þú, mér finnst þess að hann hafi gert allt. Hann er svona Forrest Gump íslenskara. Já. Íslensks skemmtana lífs. Allt múlíkt maður, mikill snillingur. Hann var einn að skrifa allavega í vikuna 91. Og það er hann að skrifa þessa keppni sem var auglýst þarna, söngvarakeppni FM. Já. Sem var haldin á Ölveri, fyrsta íslenska karaoke staðanum. Ölvi var reynda til áður en að karaoke kom. Já, mitt. Er ekki Ölveri einn af þessum pöppum bara sem spruttu upp bara þegar bjórin var lefur? Ég held að hann sé eldri, sko. Hann er eldri ég það. Ég held að hann sé alveg bjórlíki gamall. Hann er svo gamall, já. Já, ég held að. Já, já, já. Og hérna, Þorgeir eins og allir þarna á þessum tíma, hann er svona að segja bara hvernig karaoke virkar, sko. Já. Hægt er að velja 600 heimsþekkt lög og karaoke stjórnstöðin velur rétta tóntegund og blæbrigði handa söngvaran. Lítið mál, allt í reiðu eða úr til í tuskið. Ég vissi þetta ekki, að maður geti svissa á milli tóntegund. Já, nefnilega hægt, það var svona bara plús og mínus takki á mikrofonnum og ef þú varst ekki alveg að ná upp í háu tónana eða eitthvað, þá bara hækkaður tóntegund. Já, sniðið. Já, ég hélt einhvern veginn að þetta væri eitthvað sem maður hefði alveg eins geta verið á Waff og S en bara, þú veist, kannski að þú vilt velja lag og þarf að spóla tilbaka eða eitthvað. Já. Það hefði verið sko. En... Já, þetta var miklu flóknari búnaður sko. Já. Þannig alveg í byrjun. Kannski að þetta fari í karaoke fátakamannsins á Waff og S. Það hefði endala eitthvað verið Það kom aðeins síðar. Meirum okay. Það á eftir. Já, lítið mál, allt til reyðu eða úr til í tuskið. Já, hví ekki að gera söngvar á sviði eina góða kvöldstund og setja sig í spór stórstjórna að borðu Elvis Presley, Elton John, Carpenters, Lindu Ronstadt, Tammy Wynette, Paul McCartney, Whitney Houston og fleiri. Já. Og sko, ég er búin að skoða nokkra greinar um karaoke hérna frá árdugum karaoke sinns og Íslandi. Það er valla skriðu svo grein um karaoke að sé ekki minnst á Whitney Houston. Hún hefur bara verið svona svaðalega vinsæl. Já. Og svona karaoke væn líka. Ég held ég myndi ekki leggja í Whitney í karaoke. Sko. Það er nefnilega það sem ég skil ekki alveg, sko. Að fólk hafi þóra því. Nei, það er bara óðsmanns æði, myndi ég segja. Og hérna er hann að skrifa um þessa keppni. Ef menn halda að ég hafi verið á ferðinni laglaust fólk í vonleysir leitað fræð og frama, er það miskilingur? Þarna var að finna fulltrúa úr mörgum starfstéttum, bæði konur og karla á aldrinum 18 til 32 ára, sem tóku keppnina alvarlega og skiluðu hlutverki sínu með sóma. Fyrir nokkrum árum hefði ekki þýtt að boða til keppni af þessu tagi. Það hefði engin mætti leiks. En nú öldin önnur og fólk vill hispurslaust spreita sig, jafnvel í söng þótt reynslaða nám sé ekki fyrir hendi. Og sigurvegarinn í þessari fyrstu íslensku karaoke keppni, hún var nú ekki að verra endanum. Nú? Kom sá og sigraði, Inga Sæland, fjögurra barna móðir frá Akureyri. Já! Hún er því karaoke söngvari ársins 1991. Inga kom langan veg harð ákveðin í að gera sitt besta og uppskar samkvæmt því. Þetta eru auðvitað Inga Sæland, nú er hann alþingismaður. Já, ég sé hérna myndafinni, þetta lítur ekki út eins og hún. Nei, þetta er næstu í 3 áratugi síðan. Sko. Já. Satt, einu sem nú voru allir ungir. Já. Þetta er Inga sem er á þingi núna sem að svona, hvað ég að segja, kom sá og sigraði líka núna fyrir síðustu kostninga með því að fara að gráta í sjónvarpsall degi fyrir kostningar. Jú. Og ég menna var hún ekki í hérna X-faktor eða Idol eða einhverju voice, einhverju þannig. Jú, hún var í, já, ég held að það verið X-faktor. Já.
komst langt þar held ég. Já. Og hún var nú með hérna, nú á YouTube ekkur hérna flokkur fólksins baráttu söngur. Já. Ég sem að var að mér minnir mjög sérstakur. Já, já. Ég sá eitthvað myndbandafinni líka núna fyrir kostningar sem hefur verið að deila bara hún að syngja eitthvað lag, sko. Henni greinlega leiðist ekki að sína þessa hæfileika, sönghæfileika. Nei. Og hefur verið að því eitthvað tíma. Hún segir hérna í þessari grein Þorgeirs. Ég heyri ekki FM fyrir Norðan en ég rakst á auglýsingu frá FM og Ölver í blaði og lét slag standa. Það gerist ekki neitt um að bara situr og býður og hví ekki að reyna það sem mann hefur alltaf dreymt um að gera. Þú kerði hún suður bara? Já. Þetta frábært framtak hjá henni. Já, lætur verkin tala. Já. Og syngja. Já. Ég held mikið upp á Whitney Houston eins og allir aðrir greinlega. Býttu tók hún sess að Whitney? Já. Hvað tók hún? Greatest Love of All. Það sem að hún segir að sungið séum börnin, ástúð og jákvætt innræti og það leiðist mér ekki að syngja Hún er greinlega, já, börnin að verið henni hugleikin þarna allan hann tíma. Já, ég held sko það er nú pínu gaman að læja yngur sæða alltaf, þetta mútið hún alltaf bara svolítil típa sko en ég held einmitt að hún sé það, hún svona þetta góð kona ég varst ekki hún vill láta gott af sér leiða ég hef aldrei efast það svo sem þó hún hef nú kannski valið sér hans í vafa sama meðrið þessu eina og svona en ég hef nú bara helst kosið að hún hefði haldið áfram bara í á söngsviðinu nú verið gaman að hún gerði það nú lengi vel, mér minnur ég hafi lesið eitthvað tíma að hún hafi flutt til útlanda flutt á eitthvað sólaströndið eitthvað og bara unni fyrir sér með því að syngja já, ok og hún var svo syngi í karaoke að syngja með eitthvað hljómsveitum eða eitthvað já. Já, hún segist hérna að vera glaðvær persónuleiki fjögurra barna móðir og segir hún aðal áhugamál sín vera söngin og að koma fram nakin ha? Þar segja fyrir eiginmanninn já, gamla Inga er, hún er fyrsti svona Íslandsmeistarin í karaoke, það byrja að halda Íslandsmeistarin mót þarna 91 og þau eru haldin þarna alveg langt fram á þennan áratug. Þetta svona mjög random upplýsingar til að koma á framfæri í einhverju sigur uðtali eftir karaoke kemni að fara að koma inn á hérna einhverju svefnherbergi sögur hann sá að þetta bara búið þurru. Ég það verið stverða, ég meina myndið þú treysta þér til að vera setja fyrir framan Þorgeir Ástvaldsson og segja ekki alltaf leta? Þeir eru orðað að þannig þá nei, líklega ekki. Hérna, 3. oktober 91 það er þetta allt að gerast. 91 er greinlega árið sem þetta springur út. Þar er grein í vikunni líka, eftir Þorstein Eggertsson textahöfundin hver fallbissan á fætur annar. Já. Hann er að skrifa karaoke keppni í útvarstöðvana sem var haldin á Ölveri líka. Er tæknin að stríða okkur? Tæknin er aðeins að stríða okkur hérna. Já. Já, þetta er karaoke keppni í útvarstöðvana. Aðalstöðin Bylgjan FM, Rástöð og Stjarnan tóku þátt í þessari keppni. Söndu útvarstmenn til keppninar. Rósa Ingolstóttir var kynnir. Fjallhressa vanda og keppninni var útvarpað beint á aðalstöðunni og bylginni. Veistu að þegar þú segir öll þessi nöfn sem að maður hefur ekki heyrt lengi þú veist, Þorsteinn Eggertsson Þorgeir Ástvaldsson aðalstöðin Stjarnan ég vil ekki vera hérna á árinu 2018 manni vöknar um augun já, ég vil bara árið sem 1991 og ég vil bara kveiki útvarpinu og hlusta á Jón og Gulla og hlusta á það og tala við Jóhannes á fóðubílnum og bara þetta var sko, ég held að ég sé ekkert að sjá fortíðina í einhverjum Býrða ljóma? Nei, ég held bara einfaldlega að þessi tími hafi verið
öðrum betri? Ég held ekki það, ég veit það. Já. Við vitum það báður. Og þú veist, já, já. En það þýðir svo sem ekki að... Ég býttu bara það eftir að koma fleiri nöfnina. Ok. Fyrsti og svið fjórar föngulega stúlkur með sólgleru og áberandi skærlitað hár á sviðið. Það kölluðu sig The White Nigger and Her Black Sisters. Nei! Þetta voru aðri tímar, sko. Þetta var samt ekki 1870. Nei, nei. Svo talar fleiri söngvara þarna, til dæmis og Lisa Páls af Rástu og sýndi skemmtileg. En bakka aðeins, og bara búið. Hér, þessi söngkópa bara þetta. The White Nigger and Her Black Sisters, já. Já. Ok. Ég skulum ekki vera að dæma hér. Lisa Páls á Rás 2 og sýndi skemmtileg blúst til þrið í gömlu bílalagi. Hallgrímur Thorsteinsson á bylgjunni kom áhörendum skemmtilega og óvart hvað ætli Hallgrímur Thorsteinsson að þetta ekki. Já. Það vantar sko. Þorgeir Ástólfsson á Rás 2 söng öllum að óðurum gamlan barðu söng frá stríðsárunum og fekk alla í salnum til að taka undir. Mandolinistinn Magnús Einarsson á Rás 2 söng tregablandinn sveitasöng og flutti talteksta á íslensku Einar Örn Sigumóli á bylgjunni flutti bítala í útdauðum pönkstíl og var eiginlega eina tímaskekkjan í öllu prógraminu Nó Já Þannig er Þannig er þetta fréttir fyrir mér að Einar Örn hafi verið á bylgjunni en ok Já, mér líka Hvað hefði hann átt að vera að gera á bylgjunni? Þetta bara eins og hérna Krummi mínus hefði verið á hérna, lindinni eða eitthvað mekar ekkert sans, Nei. En ok skrýtið þannig er það verið þóst eitt ekki svona vera aðeins að nýta svona í pönkara já það var nú svo sem alveg hefði fyrir því já popparar nýtti í pönkara og öfugt já Sigríður Beinteinsdóttir á bylginu lét hins vegar ekki sjá sig þótt hún hefði verið skrátt í keppni já en Hvenær er þetta? 91? Þetta 91. Já, þetta bara, þetta eitt lag enn árið. Já, árið nei, síðar. Nei, það 90. Já. En bara var svo sem hending ef að Sigga Beintin var ekki að keppa Eurovision fyrir Íslands höndarna. Já. Á þessum árum. En Bjarni Arason söng My Way með tilþrifum og var vel að sigur sætinu komin. Ég ætla að fara að segja að hann hlýtur að hafa rústað þessu. Já, hann virðist hafa, já, minnstu hvort ég var vel að sigrunum komin, segir Þorsteinn hérna, sko. Þegar úrslitin hafði verið kunngerð, upplýsti hann útvarpshlustendur og gestina í salnum að móðir hans væri meðal áhorenda, en þetta væri í fyrsta skipti á ferli hans sem hún kæmi til að horfa á hann syngja. Þetta var honum því sérstatt gleði efni. Lagið, My Way, tilengaði hann svo föður sínum, en það er einmitt uppáhaldslagið hans. Þegar ég spurði hann að sigrunum fengnum hvaða laga myndi syngja í Newcastle í nóvember. Það er hann ekkit verið að fara að hugsa það, en hann hefði hann ekkit reiknað með að vinna þessa keppni og að vera nógu tími framundan. Sigur launin, sem sagt, í þessari keppni var ferð til Newcastle á alþjóðlega karaoke keppni. Sem að Bjarni Ara, þurfum við að rifja upp hver það er, eldra nei, fólk. Nei. Ég þið bara nekslaður og myndir reyna já, það sko. Við gerum bara ráð fyrir því að hlustendur séu ekki það skýni skrotnir að þeir veit ekki hver Bjarni Ara er. Annars bara fara við koma til hlustendur bara beina leið á YouTube. Já. Við viljum bara ekki að þið séu hlusta á okkur. Hann gerist lítið fyrir og vann þá keppni líka. Í Newcastle og þetta er nú bara mjög skemmtileg saga einn að þess að sko Ég ætla að grípa þetta niður í aðra grein. En sko, ég er að átta maður núna. Ég hef aldrei gert þessa tengingu áður, en Bjarni Ara er náttúrulega bara Elvis Íslands. Svona ef maður pælir í röddinni. Já. Ég meina að þú getur tekið hvað Elvis lag sem er og ímyndað er Bjarni Ara að syngja og það meikar sens. Hann söng slatt af Elvis hérna fyrstu árin. Já, var það. Það var svolítið ofnotaður sem unglingu sko. Og ég meina mér þætti alveg meika sens að Elvis myndi taka Það stendur ekki á mér Algjörlega Hann er alveg bara Hann er nelta Já.
En sko karókið er svolítið stór þáttur í nefnilega framgangi Bjarna Ara. Já, Ara? Já, hérna ári síðar, 22. september, er hérna viðtal við Bjarna Ara í DVAF. Ég ætla þess að grípa hérna inn í, niður í þessa grein. Æ, mér þykir alltaf svo vænt Bjarna Ara. Það þykir mér líka. Já. Bjarni tekur þátt í söngvakeppni sjóvansins sem fer fram í kvöld og syngur þar lagið Karen. Ó, það er svo gott lag. Það er alveg geggjala. Eitt af þessum lögum sem maður skilur ekki ennþá að hafa ekki unnið. Nei, mitt. Þarna, býtu, 92 erum að tala hvað nei eða já. Mm, já. Já, Karen er miklu betra lag. Já, já. Og syngur þar lagið Karen, þetta er í annars skipti, já, bla, bla, bla. Þetta leggst mjög vel í mín núna, segir hann. Bjarni vakti fyrst verulega athygli þegar hann vann í látunnsparkakeppni stuðmanna sumarið 1987. Árið eftir söng hann í hljómsveitinni búningunum ásamt látunnsparka þess árs Arnari Frey Gunnarssyni. Það ár sendi Bjarni frá sér sóloplötuna þessi eini þarna sem fekk þokkalegar viðtökur og síðan hefur lítið borið á Bjarna. Þetta er alveg rétt. Hann var svolítið ofnotaður þarna sem 15-16 er á pjakkur. Svo hvarf hann bara. Já. Hann, það heyrðist ekki dánum í mörg ár. Í 4-5 ár. Ég held náttúrulega sko, ég held að það hefði kannski svolítið haft áhrif að, þú veist, frábærsöngari, mikill karakter og svona lovable gaur. En sko, ég veit ekki hvort það var að semja sjálfur eða hvort það voru eitthvað að semja onían. Já, hvað Fríman held ég að vera eitthvað með honum hann. Já. En þú veist, maður man ekki eftir einhverjum mörgum, einhverjum svona ofur hitturum með honum. Hann þurfti kannski svona stærra teimi á baka sig og svona meira eitthvað neginn. Þú veist, það var hann að... Það var náttúrulega allt sem máli skiptir, vatnabarni, og svo, það stendur ekki á mér. Já. Já, var það ekki síðan... Karen? Já, Karen sem kemur hann löngu síðar, sko. Já. 5 árum síðar. En þess á milli, sko, bara lítið á honum og hann er spurning. Á hann jólalag? Hann söng eitthvað jólalag, hann söng til dæmis íslenska útgáfa Blue Christmas með Bo Hall, sem að var eitthvað spiluð hérna. Já. Kannski eitt mjög mikið. Ekkert svona, ódöðleg klassik. Nei, það held ég ekki. En hann er sem spurður þarna, 92, þegar hann er að fara að syngja Karen, hann veit engin þarna hverslags snilda lag. Karen reyndist vera, sko. Karen er lag sem lifir enn þann dag í dag. Já. Og hann er spurður að hvað hafi gerst þarna í þessi ár. Ég ákvað að draga mig út úr þessum bransa. Ég var aðeins á 16. aldursári þegar ég vann í látúrsparkakeppninni og fannst ég alls ekki tilbúin að takast á því jafn harða og miskunnalausa atvinnu. Nú hef ég fengið tíma til að ná betur áttum og finnst ég betur undir þetta búin. Bjarni vann við ýmis störf eftir hann dró sig í hlé, var til dæmis sendibílstjóri tíma og vann við dagskrárgerð á aðalstöðinni. En hann sleit aldrei tengslin við tónlistina og komst aftur í fréttirnar þegar hann sigraði í karókí söngkeppni útvarstöðan. Og þannig er hann í rauninni að segja sko að það hefur miklu leiti verið þessum karókí sigri að þakka að hann fór að syngja aftur. Já, ok. Þannig að karókí getur greinilega verið örlega valdur. En ég vil bara, ef að svo líklega vil til að Bjarni Ara sé að hlusta, þá vil ég bara hann viti að þú veist hvað ætla sig um 50 hann á alveg inni hittara sko marga hittara ef hann hættur að kera sendibíl sem hann kannski hættur já, hann var í útvarpinu heil lengi þegar menn eru með svona tímalösa rödd þá skiptir engu máli hvort þeir eru 30 eða 70 sko ég meina að Raggi Bjarna samanlega því. Ég held að við höfum ekki heyrt það síðasta frá Bjarna Ara. Múlum allavega ekki. Það er náttúrulega allt öðruvísi en að syngja á sviði þegar hann spurður, segir hann, þegar hann spurður hvernig væri fyrir atvinnu söngvar að syngja í karaoke. En mjög skemmtilegt og þá uppgötvast ágætti söngvarefni í karaoke, segir hann. Já, þetta var 92 en sko þá er greinlega komið af stað alvöru karaoke æði, þetta er ekkit grín, þetta er ekkit eitthvað svona flip nei, þetta er ekkit svona eitthvað skrítið fólk sem syngur í karaoke, þetta er bara það sem að fólk gerir Já. Þetta er að fer út á lífið sko
núna, hvað segiru, hérna, Funky Cold Medina, það var svona þinn karaoke sveindómsmissir. Já. En hvenær fannstu svona þitt lag og hvaða lag það? Það, allir sem hafa farið oftar en 2-3 karaoke, þeir svona eitthvað neginn eiga svona sitt lag. Já, það kom seint hjá mér, sko, ég gekk í gegnum eld og brennistein áður en ég fann mitt lag. Kottu, stiklaði nú á stóru og... Og það náttúrulega man kannski eins og gefur að skilja maður man meira eftir erfiðu stundum en þeim gleðilegu. Ég man til dæmis þegar að ég tók Red Red Wine með UB40 okay. í karaoke sem að mér finnst ágætis lag og svona sæmilega karaoke vænt lag. Já. Nefna það einhver út á vegna lendi ég á einhverju svona extended versjón. Svo sem að endist í einhverja góðar 11 mínútur sko. Já. Þannig að það svona rap eða svona toast kafli í lokin sem svona red red wine make me feel so fine. Já. Ná, og svo framvegis. Og varstu bara fastur ég var, í einhverjum þannig limbo. Ég var fastur í því í svona 6 mínútur sko. Og það var engin ánægja með þetta korki hjá mér né gestunum hinum sko. Nei. Skil það. En allir hef ekki fundið mitt lag seint á lífsleginu, þá ákvað ég að láta reyna og taka bara lag sem ég hafði alltaf langa til að taka í karaokegjöfina sem ég sá í því ótýraða möguleika á að svona sameina fólk og fá fólk til að syngja með mér Já. Sem er mjög gott sko ef að það gengur, þá er því góðum málum þannig ég tók We Are The World og það er svona svolítið krefjandi sko því að þetta er náttúrulega margi söngvarar syngja í hennum ýmsu stílum og hátt uppi og langt niðri og Já. Þannig að það var challenge að ná en ég náði þessu, þetta var meðan ég gat ennþá sungið, áður en hætti að reykja og misti alveg röddina Það er gott lag Það er rosa gott lag og það svín virkar alveg á svona kargistöðum sko. En þú sjálfur? Það var það Night's My Party það var fyrsta Svo söngi ekki karaoke fyrir svona 99 kannski Þá reyndi ég við hérna Uptown Girl Erfitt maður Billy Joel Rosa erfitt Há mjög erfitt og hérna Við vorum tveir, við komumst nú klakklaust í gegn að það Nei, heyrðu fyrir ekki þau, ég var einn Og var rosa svona bara sáttur við flutningin Og svo kom inn að sögin og þá var mér sagt það Ég ekki kveikt á mikrofónum Æ Þannig að ég beskli stóð Byrjenda mistök Já, það var svolítið fúllt sko En svo fann ég lagið mitt bara Ég held ég hafi fundið það bara fyrir 5 árum, sko. Já. Og það, hérna, ég hef tekið á nokkur sem síðan. Og það var hérna lagið Don't Wanna Miss a Thing með Steven Tyler og félögum í Aerosmith. Já, það er nú stóri skóra að fara í. Já, og það er sko, ég tók að fyrst, ég var stattur í vinnuferð í Berlín, ársatíðaferð, og hérna, það farið inn á eitthvað karokibar og voru svona með herbergi út af fyrir okkur stór hópur og fólk var að taka alls konar lög og svona og sumir stóðu sér vel og aðri stóðu sér ver svo tók ég þetta og sko þvílík negla ég var bara með vinnustæðin minn í lóanum sko. Og hérna lifiði á þessu mjög lengi Þanga til svona kannski árið setna þegar að mér var sagt hérna, já, það er allt til, þetta var tekið upp á vídeo. Ég bara, ha, í alvöru? Svo að fara að grafa upp þetta vídeomaður og það voru mistök. Já. Því að ég söng þetta bara eins og rævill. Já, já. Þetta er náttúrulega aldrei. Og þú veist, samstarfsfólk mitt var bara svo ofur ölvi að þau bara, ég heldur líka að þetta hefur frábært. Þannig að þú veist, næst þegar ég tók þetta þá, hérna, passaði mig að gera það aðeins fyrir kvöldið og ég held að hafi nú verið allt í lagi. En ég er svona, ég held ég hafi, kannski, ég held ég hafi nú freka tendens til að ofmeta söng hæfileika mína heldur en hitt. En, þú veist, ef þú hittir háunóturnar í þessu lagi, þá, þú veist, þá má restin á lagin alveg vera út allt, sko. Og ég er ekkit einu svona sem að ég geti það. Nei, en það er svo sé, það er nóg að sko, hvert og eitt karkila hefur kannski sín moment sem að þú þarft að ná. Já.
þá ertu bara, þá flýgur beinustöðleið á áfangasta. Og svo eru náttúrulega bara söm lög þannig að þau eru bara þannig að, að þú stendur á sviðinu og svo byrja lagið og fólk bara, ha, nei, í alvöru en að fara að taka þetta. Bara eitthvað lag. Já. Þá ertu eiginlega bara strax sigurveri, sko. Þú drullir í bregunar. Árrétt. Þú setur markið nógu hátt. En hvað segirðu? Inga Sæland er ekkert meira á henni? Jú, jú heldur betur maður. Sko, hérna, hérna 91 í desember þá lýsir ég var því yfir bara með stríðsfyrirsögn hérna, karaoke æði í algleymingi. Það ekkert minna. Það bara, þetta bara nýjasta bílæðið. Það karaoke þarna. Já. Mikið skrifað þetta, nú svona oftast minnst á Ölver og Baldur á Ölveri. Baldur á Ölveri sem er barþjónninn á Ölveri já, sem að virðist vera eitthvað svona hálfgerður æðsti prestur í karaoke málum þarna. Ok. Og tala mikið mitt, Whitney Houston sko. Það alltaf minnsta Whitney ef þið hefur lengi langa til að syngja Diana með hljónsveitt og bakgrutum eins og Paul Anka eða til dæmis How Will I Know eins og Whitney Houston, þá getur þau sem sagt látið drauminn rætast það mikið talað Whitney hérna How Will I Know, það svo kallag það besta lagi með Whitney já, ég held það bara og svo hérna 92 sko þá ennþá karaoke æði í algleimingi. Nema þá fólk ekkit endilega að fara á eitthvað ákveðna staði til að syngja. Þar komið þetta komin þessi auka búkurinn hjá ekkurum sko að ferðast með karaoke græjur. Já. Og leigja út í skóla og svona sko. Og Inga Sæland einmitt, karaoke drottningin er eina af þeim sem að hefur greinlega fjárfest í svona. Ok. Ekki. Með söngvél í farteskinu land allt. Söngvél. Það frábært mál. Já. Ég tekið að mér alla skemmtanastjórn, segir karaoke drottningin Inga Sæland í degi í apríl 92. Veistu að ég held, mér veist Inga Sæland bara, hérna, hún bara þannig, ég held, hún komin á þing, ég held hún myndi taka það að segja bara í dag. Það var laust. Það ekki. Það var laust. Hún hringi hann og hún væri laus. Já. Ég held það að segja engin spurning. Öruglega ekki. Hún eigi ennþá græjun. Alveg öruglega. Fyrir ári vissu fáir hvaða fyrirbæri karaoke var en nú kveikir þetta orð ákafa löngun hjá mörgum til að hefja upp röst sína og syngja hjartans list. Inga Sæland frá Ólafsfirði var fyrsti íslensmeistarinn í karaoke söng í keppni sem var haldin á síðasta ári og málin hafa þróast hann hjá henni að nú hefur hún fjárfest í karaoke tækjum og ferðast landið sem hljómsveit eða skemmtikraftur. Já. Í góðum hópi hefur þetta hefnast frábælega vel. Það næst góð samheldni og þegar komið stuð í mannskapin vilja margir koma upp og prófa að syngja. Þetta vekur alltaf mikla lukku hjá hinum og oft hápunktur kvöldsins ekki síst af einhverjum mistekst skelfilega, sagði Inga. Meinfýsni hann að smá. Smá svona. Og nefnir sem dæmi skemmti kvöld hjá kvennahópi þar sem hún átti að koma og syngja nokkur lögmyndir klukkan 10 og 11. En stemningi var svo mikil að söngskemmtunni lauk ekki fyrir hann að ganga 5 minútina. Já. Hún hefur verið svolítið djammari. Já, hún verið slíka bara að vera rosa stórt nafn í karaoke heiminum, sko. Upphafið að ferli sínum sem söngkona rekur Inga til Ólafsfjarðar, þar sem hún var að gaufa með hljónsötum og glamara á kassagítar. En það var eins vegar karaoke sem skaut henni upp á stjörnuhiminin, svo kallega. Það bara að tala hann eins og bara Harrison Ford. Donnur Sömmir. Já. Já, svo er mikið talað þessar fréttir í fjölmiðlum hérna, lengi fram, langt fram á áratugin, sko, hérna er 93, Íslandsmóti í karaoke. Dómnefndina skipuðu Ágúst Héðinsson Bylgjunni, Páll Óskar Hjálmtýsson Söngvari, Rósa Ingólfsdóttir fjöllistakona, Pétur Steinn Guðmundsson frá Samútgáfunni, þetta eru stórskota lið í dómnöndum þarna sko. Já. Og þetta er auðvitað auglýst líka sko, hérna 91 strax sjallinn farin að auglýsa sko karaoke ásamt snittum kokteilsnittum, ostapinnum köldu borði og jólaglögg mánasalur leiður út með karaoke söngvél manstu góttir köldu borði, kalt borð. Ég man eftir þessu hugtæki en hérna
Það var voða mikið þegar ég var lítill. Já, ég eiginlega bara komin í eitthvað nostalgíu leiðslu hérna eftir þú sagðir ostapinnar. Já, ostapinnar. Það eitthvað sem bara hvarf og enginn tók eftir í það hefur horfið. Nei. Ég hef bara ekki, ég hef ekki borðað ostapinna bara í að verða 20 ár. Svona lítinn fyrirning á osti og, hvað, ólífu með eða lauk? Þú erum perlulaukur og pepperoni. Pepperoni, já. Ég skil ekki til þetta hafi svona, mist flugi. Nei. Frábært snakk, maður. Ég verið fertugur eftir 2 ár. Ég veit alveg hvað ég að fara að hafa í ámælinu mínu. Ostapinna. Ostapinna. Engin spurning. Skýtt með ekkur að döðlu teninga sem allir með núna. Nei. Það verða ostapinnar. Og svona ostapinnar sem það svona búið að taka svona hvítkálshaus og vefjónum inn í álpapir og, stinga svona ostapinnum svona eins og hérna pinnhead í hellreisir. Það verða svona það margir þannig svona hellreisir ostapinnahausar í mínu fertu sammæli. Hvað ætlar að bjóða upp á að drekka með þessu? Rækju kóktel? Rækju kóktel? Eða ekki, borða. Borða, já. Ég veit það ekki. Ég ekki komið svo langt. Kannski astna. Hvað það? Það var svona, kóktel sem var vinsællan á þessum tíma. Já, ok. Sem heitir astni. Ég veit nú ekki hvað var í honum. Einhverju sem eru eldri en ég mun að eflust. Já, bóka einhverju líkjörar. Já, banana líkjur. Já, Íslendinga voru mikið í þessum líkjurum. Bianca. Já. Á, já. Hérna, 17. november 91 auglýsir hagkaup í skeifunni að þeir ætla að fara að opna á sunnudögum frá 13 til 18. Jólasveina karaokeflokkurinn tekur nokkur vinsæl, sívinsæl sönglög hver með sínu nefi en gestir fá líka að spreita sig í söngnum í Karaoke söngvakeppni Pepsi á milli klukkan 15 og 16. Allir krakkar yngri en 12 ára geta tekið þátt í Karaoke söngvakeppni í fyrsta skipti á Íslandi. Verðlaun eru lukkubolti með einhendar áritun fótboltahetjana Pele og Áskeis Sigurvinssonar. Vá. Wow. Þetta mjög random. Aukavinningar eru góðstrykkir að eiginvali. Svo hérna sama dag í hagkaupum sko. Íslensk-ameríska verður með kynningu á bragðgóðu gimsói jólaglöki og brakandi pals piparkökum og vinningar í mixleik gósan verða afhendi klukkan 17.30 MS kynir hverstags í sinn ómótstæðilega. Manstu þetta er honum? Já, já. Manstu þetta er auglýsingunni? Hjálpaði mér? Það var eitthvað á þessa leið. Pabbi minn borðar alltaf hverstagsís af því hún er svo gaman að spara en mamma mín borðar hann af því hún er svo gaman að því að skafa hann. Systir mín vill heldur engan annan ís en hún er líka með unglingaveikina. Mér finnst það bara svo rosalega góður. Hverstagsís, helst á hverjum degi eða oftar. Ok, vá. Máttu getur þessu? Jú, já. Þetta er hann eitthvað staðar, sko. Þetta er ekki auðlýsing sem ég séð oftar en svona tvisvar. En þetta er hann eitthvað staðar djúft í heila berginum. Já, situr alveg fast í mér. Með ostapinna kálhausunum. Já. Reykjagarðu verður með ilmandi kynningu á mexikanskri matagerð með tortillas. Yngvi Hrafn kynir úrvalsvöru frá eðalfiski. Jesús. En ok, takk þetta þér. Mexikanskri. Þarna var ekki til sem ég mexikoskri. Nei, þess sá PC-ismi er ekki verið komin inn þarna. Ég alfarið að mótið að segja mexikóar og svo frá meðis. Já, ég kannski búin að vannur í það. Mér finnst það eðlilega reyndin. Mér finnst fáranlegt að það mexikanskur. En sko, það svona, já, kannski. Út alinn eins og ég upp á læginu litli mexikaninn með Köllumaríu. Já. Já, myndurðu vilja að heyra hana syngja litli mexikóinn með sombrero. Mér þætti það þægilega. Ég veit ekki af hverju, sko. Nei. En ég meina, þú veist, ég gengst við því, ég góða fólkið. Já. Svo er það komið inn á heimili fólks hérna strax 92. Hérna auglýst í Nesfréttum sem út á Seltjarnesi, september 92. Heima karaoke, nýtt á Íslandi. Tröllavídeó býður viðskipta sínum nú að halda sína eigin karaoke-keppni ásamt góðu úrvali á spólum með úrvalslögum og inni heldur
hver spóla 15 lög. Já. Frábær stemning. Nú sem fyrr leggjum við okkur fram að þjónusta sem best seltýrninga og aðra vesturbæinga. Okkar mottó lípur og glaðaleg þjónusta. Já. Svo þetta 93 í mars, þar eru auglýsa víkurfréttir. Víkurfréttir eru á... Það eru hérna... Það eru á... Suðnesjum og Hafnarfjörður, heldur. Já. Kombo. Já, hérna er... Edinborg, skemmtistæðurinn Edinborg. Fimmtudagur. Kjartan og Karóki. Kjartan Már Kjartansson aðstoðar við Karóki. Æfingar frá klukkan 20 til 23. En þá hefst innanhúsmót, velun fyrir besta söngin. Föstu dagur, loðnu rottunar, ein vinsælasta, rottalegasta, fallegasta og skemmtilegasta hljónsveit landsins. Laugardagur, kráarkvöld, frítinn, sunnudagur, karaoke. Það vísu ekki með kjarra, en rúmlega gott samt. Já. Hörku dagskrá hana. Loðnu rottunar? Er það loðin rottunar? Já, það hlýtur að vera sama hljónsveitin. Já, var það ekki Skópi? Það var Skópi og ykkur, svona, voru ekki bara sömu menn og voru í Ríksjó. Bara sem að voru að rokka þeir, svona meðfram. Það getur verið. Já, það var svona pínu flip, eða ekki? Ég held að þetta aðalega verið svona bara svona ball, pöppa ball hljónsveit til að búi til smá pening, sko. Já, sem að þetta allar hljónsveitir ætti að gera. Þetta allar íslenska hljónsveitir að vera með sko alvöru hérna, hljónsveitina Já. Og svo svona hliðar hérna, peninga making hljónsveitina. Það er bara eina leiðin. Svo hérna, já, þetta er enda 91, sko, þá í þessu miðju, þessu karaoke fári, þannig, þá kemur út fyrsta íslenska karaoke platan. Ok. Hér sagt úr því í tímanum, 23. nóvember 91. Innstinni blundar stjörnudraumurinn í okkur flestum, en draumurinn að syngja með hljónsveit á baku sig rætist hjá fæstum. Karaoke hefur mælst það vel fyrir að nú fyrir jólin kemur skífan á markað með fyrstu íslensku karaoke plötuna. Syngdu með eitt. Og nú getur hvaða Jón Jónsson sem sungið heima í stofu gömul og góð lög eins og eina ósk og skólaball með upprunalegum undirleik án þess að hinar stjörnurnar trubli. Mm. Að hafa vaðið bara í masteranna og tekið út bó? Já, það verður stjórað. Já, það nú við hefur helgispjöll. Já, það að mista kosti, bó mjög áberandi að ná þessari plötu. Já. Hérna sko í útvarpinu heyrði ég lag með Háall Háflóknum, Heim í Búðadal með Lonely Blue Boys, Já. Skólaball með Brimkló, það satt sem ég segja landan, Háall Háflókurinn. Reyndur á þessum tíma var annarkvært lag með bó? Jú, eina ósk, Björgvin Halldór, það bókstaflega annarkvært lag hérna með, sem bó hefur eitthvað að gera með. Kannski hefur haft eitthvað að gera með þessar plötu. Já, já. Maður með viðskipta vitt. Viltu geta hvaða lögur þetta eru? Það hérna lag með Stuðmönnum, 91. Slá í gegn. Ofboðslega frægur. Ok. Stjórnin. Eitt lag enn. Já. Ari Jónsson. Nú ég léttur. Nei, það var Geirmundur. Það var Geirmundur. Nei, það ég syng þennan söng. Síðanskinn sól. Geta það bara ekki grátið. Dísa. Dísa? Left field. Mæstjarnan með ettu hefur Bachmann, tvær úr tungunum með Halló Latta, já. Þetta eru svona... Ég myndi drepa eitthvað nefn, hann myndi taka mæstjörnuna í karaoke. Já. En þessi plata heitir sko syngdu með eitt, en ég held að það hef ekkit komin í tvö. Já, það út af mæstjörnunni. Já, það hefur líklega verið. Hún hefur drepið þetta koncept. Líklega verið málið, sko. Og svo, sko, svona það bil 93, eða 94 hérna, janúar 94, sé ég fyrst minnst á það í blöðum að karaoke sem komið sem svona fítus í græjur. Já. Það hérna í töðrunu, tímariti knassbjörnudeildar Selfoss, janúar 94, þá verið að auglýsa hérna fermingatilbúð á hljómtækjum, Pioneer, Magnari 168 og karaoke möguleikar. Þá er þess að þá fylgja væntalega með hvað mikrofónar og manstu hvernig það virkaði? Sko, ég fermist 94, ég man að þetta var grimmt auglýst hérna, karaoke fítus. Og hérna, þá var það þannig, sko, það, ég held að það ekki fylgt neginni mikrofónar, þetta var bara takkis og íttir á
sem svona gerði það verkum að söngurinn heyrðist aðeins minna. Og þú reyndir eitthvað að gaula með. Já, en ég man sko, þú veist, ég fekk svona fermingargræður, ég fekk að velja sjálfur. Og ég mitt sko að pæða nýður og fullt af svona góðum merkjum, þetta voru svona stereógræður, svona kombo lungur eitthvað, eins og allir voru með. Og hérna, og ég man sko, ég... prófaði Panasonic og Pioneer og Jóðvaf sé, það voru svona þessi og Sony, náttúrulega, þessi fjöfum merki sem voru kannski best Já. En ég var nú bara að treysta eyrunum þegar ég valsaði inn í radiobúðina í Skipholti og það var einhver sölumaður sem kynnti mig fyrir Goldstar sem þótti minna fínt en eins og ég segi, ég var bara að treysta eyrunum Já. Og þegar hann ítt að play og ég heyrði Hathaway hef ég brust sína, þá vissi ég að ég væri búin að finna mína græjur. Sko. Var það lagi sem hann notaði til að... Já, það var bara... bara... Það er kannski átt að ringa eitthvað viðurum að bjöllum hjá þér. Já, ég veit ekki. Mér var það bara góður hljómur og góðu bassi og þetta. Og það var einmitt á heavy stillingunni sem var bara varð default stillingin hjá mér í þessum græjum og... Já. Ég held ég hafi hent þeim svona 2005. Já, það ágætis sending. Já. Já, en þetta kannski svona dæmi eða svona vísbending í þá átt að leið og eitthvað komið í fermingargræðunar, þá það ósérlátt aðeins minna kúl, vantalega en það var, sko. Já, já. Hérna í, hérna setna sama ár 94, oktober 94, grein í helgapóstunum og þá er rauninni bara að því líst yfir að þetta sé búið, sko. Veröld karokisins er undarleg veröld, segja þeir sem tilþekkja. Þótt blóma skeiði sér nú á enda í bílega minnstakosti, heldur töluvert stór hópur enn treyð við þessa íþrótt. Já, það er svona verið í að því að þetta sé búið spil. Þetta sé búið, þarf að segja sem svona alvöru æði Já. Og það séu ykkur í fábjónar sem að syngi þetta svona Já. Núna eða svona einhverju svona svolítið skrítið fólk kannski og það rættist alveg svona í kannski hvað, áratug Já Ég man þá opnaði eitthvað karokki bara eitthvað stærri austurstræti svona í kringu 2000 Já Það voru bara furðufuglar sem fóru þangað en svo ekki fyrir en kannski fyrir 10 árum sem að hérna maður fór að verða varfið þetta aftur að fólk ditt inn á karokibar og núna þetta bara orðið sport aftur, finnst mér sko. Já, fólk fer úr partíum Já. Beint á karokibar. Já, það er bara geggjað. Já, og bara, sérst, bara venjulegt fólk. Já, og eða fólk sem ég allavega heldur sem venjulegt. Þykir ekkit að því. Nei, ég meina, getum við ekki sagt kannski, ef við tökum tíma línu, bara það er æðið, það toppar, svo dettur þetta niður og svo kemur þetta aftur en svona í einhverjum temmilegum bara þetta orðin einhver temmilegur fasti núna Jú. Sem að þú veist sem heldur að hann sé ennþá, ég held nú að þessi Lifepub sé hann er farin er ekki nú langt sem ég fari út að skilja ég veit það ekki en það er allavega núna er til dæmis karaoke herbergi á einu stað út í já, ég var þar en daginn já. Alveg hérna Ég ætla að koma heim 10. Ég skilaði mér 2. Já. Ekki alveg kannski hérna, stoltur af hérna, stundvísi minni það kvöldið. Nei, þetta er alltaf bara ansi gaman, sko, það verður bara að segjast. Já, já. Leiðilegra samt svona þegar að hérna, við minnum þetta að vera á virku kvöldi. Já. Hérna, en það var gaman. Já, það er gaman í karokki það er gaman, sko, ég held að þetta sé alveg rétt hjá því sko, það ég sé það bara á frétta eða blaða umfjöllunum karokki hún dettur rosalega mikið niður þannig eftir 94 og þá er þetta aðalega svona einhverja svona greinar þar sem maður talað karokki söngvara sem svona eins og sértrúasöfnu Mikael Torfason hérna til dæmis í DVF 98 með einhverja svona svona gonsó blaða með sko skellir sér á karokki í ölveri og tekur púlsin á venjulegu fólki sem syngur að því hefur gaman að því að syngja en ekki fyrir fræð og frama og svo bara svona deyrir þetta svona hægt og rólega út sko Já, ég
Ég rakst endra hérna á eitt, sko, ég ætla að byrja kannski að gannum að geta. Það var gerð könnun 2003 í Bretlandi vinsalasta karaoke lagið. Viltu skjóta á það? Allra tíma eða 2003? Já, þessi sem sagt könnun var gerð 2003. Vinsalasta karaoke lagið? Já. Það svolítið erfitt. My Way. Það nú tvö. Vinsalast Daydream Believer með Monkeys. Vá. Og svo... Það rosa skrítið. Já. Það, og svo kemur My Way rétt á undan I Will Survive. I Will Survive er vinsalast smellurinn með alkvenna. Svo kemur New York, New York. Englarnir hans Robbie Williams í því fymta. Já. Já, ég held ég að við séð eina eða tvær eða tíu eða tuttugu stúlkur er eina við I Will Survive. Það er líka bara alveg ágætis karaoke lag. Sko, það er verst finnst mér þegar að fólk er að reyna að syngja lög með söngurum eða söngkonum sem eru svona mjög afgerandi og hafa svona sérstakar mjög auðþekkjanlega raddir. Já. Þá eiginlega endar alltaf ykkur skona stórslysi, sko, þó að sá sem er að reyna að syngja þetta syngja ágætlega þá bara tapar lagið öllum sínum krafti um leið. Til dæmis fólk sem er að reyna að syngja Elvis-lög, það fer aldrei vel. Sama með Prince, Morrissey og fleiri svona spesrattir. Já, ég meina, eins og til dæmis Morrissey, þú veist, burt sér frá röddinni, þá eru líka bara áherslutnar, þú veist, þetta negla það og þetta er mikil kunst. Þetta er nefnilega heilmikil kunst. Já. Daydream Believer. Já. Merkilegt. En já. Eigum ekki bara að segja þetta gott í bíli af karokínu, ég nú komin í það gott stuð, sko að hver veit nema, kannski rennum bara við í jóðlúsinu hlöðinni heim og... Já, það er Ölveri. Já, Ölveri er þetta. Bara já. Ég fara beint í uppsprettuna bara. Ég til. Þau komið í lag. Yes.